Primovere, die qui Pasquetta, vel Pasca e luna dies non cupatur, multitudo escurrere ad convivium subdivo solet. Quare pridie eum die, temporales caeli praenuntiationes non nulli mirant, ut excursionem ad rus vel montes, vel clivos bene instruant. Videlicet hanc consuetudine nihil ad Pascam Iudaicam vel Christianam pertinere, ut nobis oportiat originem in traditione romana speculari. Romani, idibus martis, die annae perennae, escurre ad convivium in lucum Deae sacratum solebant, sicut hodie, occasio perjucunda erat, cum potationibus, facetis, ludis, cantibus, atque tabernaculis. Ovidius refert in hac occasione homines a Dea petere se tot per annos victuros quod pocula vini bibissent. Ovidi tempore tamen anna perenna iam arcana facta est, cum depingeretur modo simili annue generosae, modo fluminis nymphae, modo Deae annorum cicli. Sed per gradus progrediamur oportet, cum interpretatione cognoscamus ad Deae originem appetendam. Ovidius infastis narrat Didonem sororem unam annam et fratrem unum Pygmalionem abuisse qui anne cupievat, quam vis soror eius fuisset. Post Didonis mortem, Anna, cum fratrem potentem et timendum effugeret, primum melitam petisse, de indelatium ubi ab Aenea accepta esset. Sed annam in somnio imaginem Didonis vidisse, Laviniam, Aeneae mulierem, Thelotipum esse, et Aenea domum reliquendam. Postremo, Anna ad ivo fluminis numici raptari, nymphae immutari. Nescimus utrum Ovidius auctorem novisset, anversum causa fabulam excogitavisset, ad tamen mitus, quem nuper retuli, tarde apparuit. Utcunque sit Ovidi narratio nobis rationem inter fontem et annam perennam patefacit. Accepimus narrationem alteram, mixtam historiae ut saepe in traditione romana invenire possumus. Anno ducentesimo octagesimo quarto ab urbe condita, maximum dissidium esse plebeiorum et patriciorum, quod patrici opulente vita agerent, dum plebei pauperiores fierent. Tunc milites plebeio seditione induta per fugentes Montem sacrum petisse, tria milia burbe, et pasci ab anu generosa, quae eis crustulas fereret. Seditione conclusa, cum tribuni officium admissum republica esset, Romanos anus generosa Illius, cui nomen Anna perenna esset, meminisse et eam statua celebravisse. Annae perennae tamen praesunt aliae interpretationes, quae nobis implicationes antiquas demonstrant. Nam Dea sicut tractus annui patrona credebatur, quia nomen perenna a per annum ortus esset. Dea celebratur idibus martis, quo die, secundum Romuli calendarium primum, anni novi plenilunium fiebat. Festum a plebeis maxime celebrabatur, quem nexum iam supervidimus. Macrobius narrat, homines Deae sacra publicae domique facere solebant, ut annare perennareque commode liceret. Ioannes Lidus quoque refert sacra publica fieri, ut annus incipiens saluber fore. Attamen, amplius inquirere in tempore antiquissimo conari possumus, si etymologiam nominis annae perennae perscrutamus.
quod mandatum cum fere impossibile sit, fortasse tamen nobis notiones jucundas praebere protest. In primis, annam observemus nomen latinum non esse, id est, nomen quo italic utamur, e iudaico nomine Hannah originem duce, quod gratiam significans a Christianis in Italiam immissum est. Nomen tamen Deae originem iudaicam ducere nequit. Nam, si non erro, sola Anna quam in mundo romano gnovimus soror Didonis fuit, id est Cartaginiensis vel Poenicia, sed Poenici Semitici quoque ut Hebrei erant, quare credere possumus nomen Hanna notum fuisse apud illos. Ergo Anna et due iunctae sunt propter falsam homonymiam. Quare cum Anna in Anna perenna dissimilis Annae a Cartagine sit, et sola Anna in lingua latina sit, advertamus oportet ad linguisticam indogermanicam. In sermone Hetaeo verbum annas invenimus, quod matrem significat, ita ut exempli gratia, annas tagancipas, mater tellus est. In sermone illirico, Anna significat dominam, et latine quoque invenimus verbum annum, quod dominam indicat. In sermone borussico, Anne dicitur mater senex. Ex quibus radicem indogermanica an evincere possumus, cuius significatio mater vel domina est. Deae nomen alter, perenna, Paulum difficilius indagatu, observemus cum sonitum litterae R proximum sonito litterae L sit, saepe permutationem inter has litteras contingere, ut cultellus, qui italiche coltello dicitur, in Romae dialecto cortello fit. Quare si vocales neglegimus quia instabiliores consonantibus sunt, indagare possumus radices cum PRN vel PLN. Reperire possumus radicem indogermanicam pel aut ple, quae adest pluribus sermonibus significans plenus verbum latinum quod ab ipsa radice ple originem ducet. Graece pimplemi compleo, in lingua slavica pöln, in lingua baltica piuna, e germanicae fulnas omnia verba plenum significantia. Ergo, Anna perenna est domina abundantiae, domina monerum, cibi, segetis et fertilitatis. Haud casu et fortuito in lingua sanscrita deam annam purnam invenimus, deam cibi cuius nomen monti altissimo commodatum est. Et si ratio haec certa est, tum invenimus deae indogermanicae testimonium preciosissimum, quod a tempore antiquissimo servatum est. Quare intelligere possumus, quam Faustum sit celebrare annam perennam, divam abundantiae sub primo plenilunio anni incipientis. In imo fontis deae dedicatae non nulla dona a romano tempore reperta sunt. Ova quae fecunditatem indicant et pineas quae sunt imago copiae salutisque. Quaecunque sit, Anna perenna nos hortatur ad laetitiam et gaudium ad festum ut epulemur cum sodalibus ut canamus ut amemus et nobis largitur munera sua et etiam spem ut possimus annare et perennare
laetitia non modum pars vitae nostrae est, sed etiam pietatis. Gaudeamus et recordemur annae perennae, divae arcanae et antiquae matris, dum vivimus vel crustulum edimus. Vale bene, in pace deorum.